Lahai osomar atum nangjui dun ma. O kalang, itum ke alai deng an damlo amat tekang alo, itum ke 8:30 to 9 angbong, adha ghonta bak angbong si itum tekang alo. Hormu abang ke kadokave ta theklong tahai lo. Neli mena pra theklonglo, neliphan sitame jirpo jirpi pen chenglok, don rap atum an sitame nanglo bomlo, nang theklong mai theklong, neli methang theklonglo. Lasi ahokpet alam abang ke lake patumi alam. Si patumi alam damde aphrang, laso alam chethan damde abang ke kosonsi laso alam klang. Lasi nelitum abang arni kangsam apor, porphai nerkep ra chitim, mate 8:30 apor lo, nelitum Taralangso si pu alang pen do, la Rangmukrang lo, Rongphar. Pen alang pen nelitum Taralangso si do, masi Taralangso pen kevang ahut si, nelitum la Birla along alang si dolo, laso ahut ma hala, mo pen kakeklang, Aosopi abang kami message nanglo, dan nelitum ahut dak chot message chelo jai, labang ke ahok alam lo. Lasi konatsi kedo koson lahai charju, amatsi nangpejui pontha, wala. Amatsi nelitum abang kai son tingko. Bisar alam nelitum along, komatne nangjui dun, komatne kechingki abang nelitum lakha singke. Lapen neli motor along chethapdun abang ke lake. Pini arni kami, kaita do koson lake dam chok, mane, ake sar leng thapdun, mane, risung thapdun, mane, sarmar thapdun, mane, suna thapdun do. Lasi laso pen amat nelitum along chethapdunlo. Amat nelitum abang, penang an adim jui damlang, penang an helo. Bisar alam lapu la Birla pen pajak 7 mel along antan tum dolang. Lasi laso pen apor amatsi, dak pen isi a-call nangle, alangtum ajirpi pen, vangtha, vangtha. Vang koson nangpu nang call. Lasi hala ajirpi ansi call nelitum aphan kali, nelitum chini, nelitum dun arlo, vek arlo, laso bisa. Ansi laso call nanglelo, amatsi nelitum aphan ta kevang ko apor ta kaprek asai ta do tema. Amatsi nelitum vanglo, vanglo amat ladak alangtum ladak Birla along, amatsi alangtum kedo dun, lasi laso Birla along alangtum aphan Isum Rejang tulo nelitum abang damjuilo. Lasi damjui pen aphi nelitum aphan, ma neliphan lo jasemet neli number si alang longdo, alang number kave tema. Lasi neliphan abang nang call lo, tame nelitum gari arlo alang kena arjulong longlo. Nelitum chingkilo. Dak vangtha. Pi poilo pu, laso apotsi kavai re. Mukrang. Direct Mukrang. Kai Mukrang pu nang ik pu serang ha. Ate ne hala apinu aphan ne ke, ne ke pi si hangbom, ta koson ne ik si nang hangbom. Si, hala, pu nang call lo, Mukrang nang nalo do. O ne ke dak along si do. Dak vangtha. Pi pulo ho, pudun bomlang ne vangtha. Kali dak vangtha. Kali alam lang than tu kaprek asai do tu. Pini alam do pen than pun pen. Pun pen nang than telo, dak vanglo vang. Amat, pilo lo ho, kuda matha lang, pilo lo ho. Amat kone kapen, Oh, amat ko pun kapen. Halatum sang kapen. Oh, direct kapen. Kapen lo. Ako api ako. Oh, labang Bang, tapi problem tu mak pulang ya. Ako laso ke call dulu. Ke call ahut si ako inut pinso nangdeng dun dolang. Dulu. Laso abang ke dak klang tu dia. Amat, oh, komatlo ho, pulang ini si arju le, pinso si dolo komatlo ho. Amat, alang ithan si, tenang malo, pu. Oni ke bisang hu, oni ke nemen Mukrang pidi apu, pu chethanlo. Ante, pamlo nanglitum along si lahai osomar atum nangjui dun ma. O kalang, itum ke alai deng an damlo amat tekang alo, itum ke 8:30 to 9 angbong, adha ghonta bak angbong si do, itum tekang alo. Itum ke Taralangso si do, itum apine problem apu. Api nangtum jui ponton ke than thilo, kaprek do. Kali apine problem jang than tame pura pudun lang. Sala so clip abang ke, bala tum abune ni ta record ke detlo. Amatsi avi ke avi detlo heno ma ke. Laso amatsi ington koklo chinilo, anke adap klang ti abang la. Laso ahormu abang lo klang abang ke. Lasi dak abang ke, konat ne neli si labangso arta kave Aosopi aphan chingki dun ta ho, pini ta ho pu abang ke thangta ave. Muthe dak laso aphone kachelo ahut ka record abang dokok. Lalo, last ma besi chetonglo, lalo. Sa, laso angbong pen, kopi koson ne sitame, dak abang, kachetheng, kachechok abang dolo. Lasi neli isi, kaningje dam kangtung abang lalo. Hala, alangtum laso nephan nangchingki bom ahut, matong video ka record dun ne labang, chinine detlo nang ta. Ta do bom ta. Sitame la neli men klang tang. Mukrang BKF pu abang klanglo, achu keding abang pu ta klang YouTuber. Oh, holo lake Mukrang BKF chepatu ne lo lake kaita klang tang. Lasi Mukrang BKF aphan abang neli men klang tanglo. Lasi, laso alam ahok, ahok he, nangpatumi thu asonte abang si neli pu abang. Neli men abang ke hadak pitanglo, men abang ke halaso Aosopi pen, neli abang si ning chedok po bisar ason. Arta ke jemu neli sarmar lo, pen ning chedok po ason si non ke dam punu. Sela abang ke ahok kali, lapen jongsi akenangsot pulote, halaso Aosopi aphan, nangtum tardi peta chori, Aosopi ta konat tong latum toya juru pon dene la chinine, ako klangi, lapen ahok alam patini pulo tangte, laso aphrang alam chethan dam nang, neli ke ala apinu pen bang chini pele. Alangtum apinu pen si kedo, laso Aosopi. Apinu abang ke, hala, isi asong along si klemdun tema nelitum lapu, klem rapet dam rapet lason lo, lapen chingki vot. Lasi hala apinu pen abang ke kedamtang apor tame, nelitum hala, CM bungalow along tame chetong alangtum kaprek ason chingki dam, laso chingki dam. Lapen anparta, neli ta chetonglo lapen alangtum abang la-an apor si do, alangtum gas avedet. Gas avedetlo, an atum aphan avedet. Lasi, halaso tame neli, han an pachotha pu neli, an ta pacholang latum aphan. La apinu aphan. Jo lasonsi itum chingki ver lapen dak neli, Birla along si an nangchotho tema an arlo, dak an nangchopo laphan chetong tong. Koto la mesen nangbo jo. Lapen hala abang ke, neli kasopi lo dura pet pu pensi, kachechini pon. Lasi laso ahormu pen abang si non viral damji abang ke, koson ne kachini detlo lapen. Hala non keklang tang an setame, kopima rat atum akamatha abang ke, hala abang an ke kalidet, kalidetji. Athe, neli abang ke, ahok lo tema, neli along ke, isi apor ahut, adha ghonta angbong. Nangjuidunlo, ne pen alang, ne nuve ta kali. Juidamlo, banghini juidamlo, neli gari pen amatlo lake, neli gari ke Alto, Alto kado kado chinilo, ma chini pen kelang labang ke, kelanglo. Si juidamlo, dak pisun tuklo, damji lang jan, hal yang. Laso aphrang alam kopine arlo kachebohong, kopine kaprek alam si kachebohong, ko alam to neli adung arai atum pen kachini abang ke, kaprek alam do, muthe, non nang, non het jong komatsi nangphan nangthom, non mate si phone chingkilo, chikol tha. Dak ajoine abang si neli men damjilo, malo lake te Mukrang Brigade. Te Mukrang Brigade sarmar lo ke nang lapen ta chingkilo bo. Ta chingkine chingkine neliphan abang ya confirm abang avedetlo amatsi. Lapusi pet phone lo, babisa. Lasi, laso abang majok le men men arjuje thangthe pen pijet pusa men lake chokchelo. Hala phone ai call ta thengbom. Lason lo. Long masi theklong lo. Mane hala so le nangthan ta ni. Oh, mane than nangthengbom pusi tame. Jong jong heno ta la-an problem the pute vangji si itum jar lam mane than mati. Mane lason lake le mane than. Non ke phone chekol noi pu adung jar dingdang abisar ason bon, camera pangtang dingdang ason bon ho. Non ma chekol noi pu, hedi lasi lake chingki an ta klanglo. Chipi akam ho pu ta nangthanthe. Lapen neliphan abang ke Mukrang pu ke pini arni ta nangthanhe pinlang la. Si, Mukrang nangnelo do pusi direct nang call, maksud ta, satu ke matha dolo he. Sunu pini akam te nangthan ho pu, pudunbomlang, ta nangthanthe. Vangtha, vangtha pu. Puson lo pi kolo ne vangpo pu kolo ne ta. Kaprek kaprek alam lason do vang chinidetlo. Amatsi laso ta dam damdedetlo. Alam ke vang daksi lason ma. Tovar abang ke phir ason ma. Kaprek alam abang si klang ronglo. Non abang ke neli men si klang talo. Sami pini arni non labangso an, anim sopi aphan. Hala, nangtum amohor theklonglok, hala kepo ta amohor ta paklang ta. Lasi arta ko-an do ne, ne labang ne kachinidetlo, nangtum chini thupo. Hala arta abang ke, lasi. Oh, lasi laso anim sopi, aho sopi aphan ke nangtum theklonglo si. So, sopi pen neli chingki pu ta ave, lapen pini ning chedok pu ta ave, lapen chetong ra pu ta ave, lake muthe la arni angsam apor, chechini ke chechinilo tem, apuni pen chechini ajoine, neli laso apor nangpiponthap ajoine, dengan itum alang abang banghini, piponlo. Kata, kachethan ta bang, itum banghini ke dolo. Kita me kachethan alang lo, betul. Jadi matha no, ini me nak lang mati, kami lagi, hala video, record mati hala upload kembang. Ne, misguide ya, kota dia mesti, kaprek atu wah dama. Ang matha no, kita me itum banghini ta dolo. Lalu. So, armu kedamtang an apor ta theklonglong he. Komane aphan kepaklang nang, nem kepaklangdet, alta kejuma aphan kepaklang, le kepaklangdet, lapen kon, pakala social media lang kiti bang kepaklang. Oh, non neliphan setame abinong et ke nangli men, nangmen dokdun kokje yom krang. Nangli, nang ketemu nai call. Lasi dak nang, laso video ke post te nangmen dun. Lasi laso aphuthak ahok ma ahok he. Pu-an ke lamthe nephan arjuvek nangji. Lapen laso angbong si chepaklang nangji. Tame la arjudetlo, nemen ke lapu masi dunjuilo, neliphan ke pu masi, kopilo ma ho, eman epenglo, lasi nepet, rat along kecheklang aphan pasiksak nang, ko phan tong kematha ne binala abang lapu masi loklo, ta edai ave abang si klangdun pu pabisarlo, lasi labang ave chok ketik, jongsi neli non hala don rat atum chingvai bom kopi an, den si deni ma mo aning samlom an le matha nang kechiki, lasi lapu ma atum si, video ka record pen la, nemen kedo apart. Halatum kopi ampong kachibom ne hala abang chinidetlo neli pu ta bodunde. Chine chinde sta, la nemen dodun kok anang deng pen ma kosonsi dodun kok ma. Laso aphuthak non don rat atum neli lapen la thek muchot chot asap ko lahai aron atang chini tum pen chingvai bom laso step si deng ma, la bin pen neli tame, nangtum mana peklangji, lapen ke laso step ang lasi dengpo.